Құрметті Садыр Нұрғожаевич, біз такси айдаушылар профсоюзына болған шу сізден қоғамдық кеңесте отырған әрбір депутаттардан сұраймыз. Қазіргі көтеріліп жатқан оң қолды оңаларға тыю салу бойынша мыйзамды шетке қағып біздің тарапқа шешіп беріңіз. Біз такси айдаушылар профсоюзына болған оң қолды оңаларды қолдаймыз. Құрметті Садыр Нұрғожаевич, құрметті біздің жоғарғы кеңестің депутаттары, кабинет министрі шығарған мыйзамға біз қарсымыз. Бұл жақта тұрған қарапайым ел, таксистер. Сол үшін бұл мыйзамды шығарғандарға біз қайырып кетеміз. Оң қолды таксиден қолыңарды тартпа! Тартпа!